Maiv Los Maiv Npua na, zaum no. Pab tsis tiag tiag zaum no na. Kuv nyuam qhuav mus tsev tuaj, yuav poj niam tuaj txog. Heev tas tas. Tag li. Hmo no na noj nqaij qaib qus thiab noj nqaij sai na. Qab tas tas li na. Mam qhia rau nej tias qhov twg yog nqaij nraj na. Qhov no nqaij nraj los? Nqaij nraj los? Nqaij nraj yom. Qhov no yog nqaij sai yom. Yawm txiv, yawm txiv luab vov tas tas. Yawm txiv mas tsawg tsawg tug mas yog li hlub, yog hlub vov no xwb. Tua lawv sai, tua lawv nqaij nraj tseem nqa tuaj txog ntua vov tib si. Nyuam qhuav pom tib tug yawm txiv no thiaj zoo xwb. Tus npawg no nws nyuam qhuav yuav nyab, nyuam qhuav yuav nyab mus ua tshoob tas nyuam qhuav tuaj txog ntua zej no xwb. Tu siab qhov nej nyob deb rau no tsis tau. Tab kuv qaug cawv rau no. Qaug cawv os. Lom zem na hmo no. Noj nqaij sai thiab noj nqaij nraj na, qab tas tas na.